wngkha chini borom gwnang Naran tei chini Council of Tiprasa Hodani convener, chini Tripura Khatriya Somajni chairman tei advisor chini takhuk okra Dilip Debbarma tei Amarendra Debbarma tei media ni norok phai tongnai jotono no khulumwi yapharo. Kok khai election abo kaisa sangbidhanik prokriya, chwng jotono saimano, aboni bisingtwi chini rajyono ba state no, haphangno chaloknani bagwino abo hai khe election khailaio. Aro pass khainai, fail khainai, khoroksano pass khaio election o. Jokhon je party pass khaio, bini daitto sob theke besi bango tong kwchang bayapchari halokno mwthang narwkthani. Hwnkhe tabuk chwng oro o kok sanani ma nangkha. Chini bibinno amchaio, bishes koira wanjwi tei Tiprasa bosongni bororok kwrwngsa khe tongmani je amchai, a amchaio bisi tense wngwi tongkha. Abo wngkha mul karon wngkha gujok. Kok gujok kaham khe jachai khailaiyawi kok piring parang baksa social media twi sikri sokro abo hai khe wnglaiwi kirilaimani chwng nukjakha. Hwnkha khe aboni bagwino omo je gujok je charidike sori tongmani, a gujok theke chwng sotorko ma tongnai. Kebo kebo hoito uddesho pronodito bhabe abo nai mano je chini bisingo wanjwi Tipra wngwi chini oro kaisa tong kwchangni halok dera thung. Amo bagwi chwng belai kheno chini o jorao chwng careful wngna nangnai. Hai khe chini bisingo kaisa obiswas ba hama sitra nongkhorwi mano. Hwnkhe aboni bagwino ang Tripura Khatriya Somajni bo General Secretary tai Council of Tiprasa Hodani Joint Convener wngwi Tripura rajyoni joto hoda dopha takhuk okra sikla chalai joto bosongni borokno ang koina muchungo. Tong kwchangni halokno chwng mwthangwi ma narwkthai, abono chini bwskangni naharmung wngthuk. O tong kwchangni halokno naharwi mwthangwi narwk mankheno chwng chini kukubuini hamkrai hamari wngwi mano. Hwnkhe chukili borok swknai chini bisingo wngyano, hwnkhe chukili borok swknai chini bisingo wngyano wngo hwnwi chwngno sikri sokro khainai. Hai phano o jorao chwng teibo bisi kwrak khaiwi, bwkha kwrak khaiwi wanjwi Tipra wngthuk ba chini bisingo bibinno dal bidalni takhuk wngthuk, chini bisingo bo election o to Tiprasa maneno Tipra Motha ya, Tiprasa maneno BJP ya, Tiprasa maneno Congress khaio abo hai ya. Ba wanjwi bosongo bo wanjwi maneno Motha ya, wanjwi maneno BJP ya, wanjwi maneno CPM ya. Chwng o jaga bo bebak no wngkha Tripura ni borok, Tripura basi, wanjwi kok bai sana thangkha hwnkhe. O sense no chwng tabuk kwthai ma tong lainai. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi no chwng je je jaga o obo hai derawi tongkha samung, a jaga o nangkha hwnkhe chwng achugwi kok salaina nangnai, achugwi kok salaiwi bahai khe tong kwchangni halokno chwng mwthangwi nanani nangnai. Hwnkha hwnkhe jara obo hai khe oroi poroi ba ei kok silchawi, sikriwi jara social media ni bisingtwi chwngno oroi poroi phwrwngna nai tongo, borokno chwng ma sininai. Tai dorkar nangkha hwnkhe police prosason tongo, police prosason belai kheno tabuk active role nai tongo o jorao. Jodi abo hai kunu incident wngkha hwnkhe songe songe police no chwng khobor ma rwnai ebong aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai. Hwnkhe ang aswkno sanai, sawi obono ang ani kwcharmung je phaidi wanjwi Tipra ta hwndi tabukni o jorao. Gonotontro o pass fail wngnai, kebo sorkar o tongnai, kebo sorkarni baire tongnai. Je sorkar o tongnai, bini bo jemon tong kwchangno mwthang narwknani daitto, je birodhi o tongnai, bini bo tong kwchangno mwthang narwknani daitto. O daittono chwng buji mana lainai. Hwnkhe ang aswkno sawi ani kok kwcharmung orono mwthakkha, jotono hambai, khulumkha. Borom gwnang Dilip Debbarma, kisajak kok sai khwnango. Jotono khulumkha. Chwng tini Council of Tiprasa Hodani pokho theke chini sara rajyoni chini Tipra dopha, Tiprasa bosongni borok joto thani chwng koimung janma muchugo je election result ongkhormani pore onek jagano nok soklaimani, bulai toklaimani ghotona bo chwng khwnai tongo, nugui tongo social media twi. Plus chini kunu kunu jaga rok khai sampradayik hai wngwi Khowaini Rajnagaro ghotona wngkha, wanjwi Tiprasa amtwi sentiment, communal fighting tan khainani amtwi rok bo nukjak tongo. Miya bo horo Udaipuro Killa rogo khalai wngwi khwnao, wansa Tiprasa phaikha, phaikha, phaikha hinwi chirikhok laiwi wanjwi rok kirijakha, chini borok bo kirijakha, amtwi khai chini bisingo ekta communal tension toiri khainani opoprochesta choli tongo. Abo chwng lokho khai tongo, amtwi osubho shokti rok, jate poristiti sujuk nawi chini bosong bai wanjwi bosongni bisingo kuno rokom sampradayik sompriti binosto wngya twi abo chwng naichom ma tongnai okra chakra joto Tipra Mothani warrior rok, netribrindo, bibhinno level o jara tongnai rok, abo chwng abo je kuno mulya phano amtwi sorojontro jodi wng tongkhai abono chwng ma kasunai. Aboni phole chini matai soktani je sombhabona nukjak tongo tabuk, abono banchar khaina bagwino hoito kuno kona hoite sorojontro wng mano. Kaje chini dophano borokno saklai naio, abo belai khai chwng naichomnai ma tongnai, amtwi dhoroner kuno sorojontro wng tongkha, abono chwng bertho ma khainai. Hingkai tabuk santi bojai narwkna belai belai no dorkar. Election paikha, kwtal sorkar phaikha, Tipra Motha ekta shoktisali birodhi dol hisabe nukjakha, 13 ta seat manoi. Abo kisu din pore no bubagra dagikha je joto 30 ta, 13 ta constituency ni MLA rok thangwi borok Bijoy Utsob khainai. Kaje o Bijoy Utsob bo khub susingkhol bhabe wngo, jate abono kendro khai kuno rokom kumuni osubho shokti rok sujuk nawi kuno rokom oroi poroi toiri khaimaya twi ayang phaisingo naichom tongna bo ang koio. Bishes kore jara MLA ebong jara sikla bodolni jara netribrindo, buri bodolni netribrindo, kormochari, chhatro songothon, jara bedek songothon tongnai jotono ang koio. Aboni loge loge kwchak jara khai tongnai rok, kuphur jara khai tongnai rok chini borok bisingo borok bo kebni sorojontro jate yakung beraiya twi kebni kok bai khwnawi kunoi kaham khe bujiya kuno rokom gujob jate sorokya twi kirimani habri jate habya twi jekhane jekhane amtwi kok bai khwnawi kunoi kaham khe bujiya kuno rokom gujob jate sorokya twi kirimani habri jate habya twi jekhane jekhane amtwi poristiti nukjak communal ajo sthaniyo bhabe ubhoy somprodayni pokho theke no bibhinno political level o ba SDM tongo ebong borokni madhyome santi bojai narwkna bagwi chwng uddog ma nanai. Hingkai chini tabuk kwtal sorkar wngna thang tongo. 8 tarikho sopot grohon onusthan wngwi khwnai tongo. Tabuk o caretaker government ni chief minister hisabe Doctor Manik Saha bo miya Khowai thangkha. O somosto ghotona no niyontron khaina bagwi ebong er moddhe no 200-300 borok o ghotona jukto tongnai rokno borok arrest khaijakha. Police ni pokho theke kora mane podokhep nai tongjago wngkha na chwng. Boni bagwi caretaker sorkar ni chief minister no belai belai hambai ma rio je sorkar ni torof theke sob rokomer bebosta nai tongo, police prosason hoito nai tongo. Hingke o jaga o kebo jodi amtwi hamya sitra tangnai chesta khai tongkha, opochesta khai tongkha, bono romwi ekonoi police jaga yapharijak thun. Abo o beparo chini hoda okra kami amchoro jara chowdhury tongnai rok, jara moil ni ba chini hangkoni chowdhury tongnai rok, borok jotono daitto ma palon khainai santi sringkhola bojai narwkna bagwi. Haino hai joto political party ni netribrindo rok borok thani bo koio, sikla chwlai joto dophani borok koimung yapharo je jotono santi sompriti bojai khaina abo jotono daitto, abo kuno ektorofa wngmaya. Kajei tabuk jara chennai thangnai election o borok tabuk nainai raijo santi sompriti bigno wngthun, amtwi dhoronno opoprechar wngmano. Kajei o bepare chwng belai khe sotorko bai yapri ma salainai. Chini bubagra, chini dophani bagwi je imang nungmani, constitution solution, abo mana phai chwng thangwi tongo. Abono banchal khaina bagwi onek sorojontro wngmano. Kajei abono ang sotorko bhabe jotono cholina bagwi, joto santi sringkhola bojai narwk baidi chini dophani bagwi ekta constitution solution chwng mana thang tongo. O kok sawino ang jotono o koimung yapharwi khulumkha.